Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, tadwilt Isallen Ineggura n Kabylie News Télévision, i d-yettilin mkul ass ɣef 9 ḥaca ma neɛya, mkul ass ɣef 9 d asawen alamma neɛya. Ass-akini d ass n lǧemɛa, 4 novembre 2022, s lferḥ d ameqqran ara wen-id-awiɣ yiwet tḥawact isallen icudden ɣer leqdicat yemxalafen, ɣer tudert-nneɣ, kra n les proverbes, yiwet n temseḍsit, u diɣenni, surtout leqdic ameqqran i d-yettarran lwelha-nneɣ, bien sûr, leqdic n terbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel, la JSK, akken teẓram. Ihi akka s lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ taḥawact-akini, ad nebdu ɣef ugeffur i d-yuɣalen dakini di temdint n Tizi Uzzu, tmurt n Leqbayel, di tmurt n Lezzayer, yuɣal-d ugeffur, acḥal ayaki tekkaw ddunit, d ayen i d-yeskecmen, bien sûr, aqelleq deg wulawen, ama d ifellaḥen, ama d wiyaḍ nniḍen, lɣaci merra, ɛla kulli ḥal, xaṭer ma xuṣṣen waman, am wakken d tudert i ara iṣeɛben, ad xaṣṣen waman i tissit, ad xaṣṣen waman i lmal. Yuɣal-d ass-agi yiwet-d ugeffur dakini di temdint n Tizi Uzzu, ɣef lewhi 5 n tmeddit, الخمسة غير عشرة, xedmeɣ-awen-id une vidéo, ur ẓriɣ ara ma twalam-tt, llan wid i tt-iwalan, azal n 200 neɣ i ssawḍen ar tura, tzemrem ad tt-twalim mbeɛd, anda yewwet ugeffur, mačči d kra, u diɣen yezmer ad d-yernu deg yiḍ-agi. Tura akkagi walaɣ yeḥbes ugeffur, mais ad ikemmel imahat deg yiḍ-akini ad yewwet. Dɣa d tagnit diɣenni, wid iḥemmlen tirula, wid iḥemmlen tirula, gar-aneɣ 24 tsaɛtin ar 36 tsaɛtin, ad s-nini yumayen, ad d-alint terɣla di tmura, di tamiwin yeɛlayen, anda yella, bien sûr, anda yella tezegzew lqaɛa, anda tella ayen umi qqaren taxerfit. Donc, d acu ara d-nini, tzemrem ad terzum ar dinna, imahat, surtout anda kessen imeksawen, anda ttilin imeksawen, dinna tettalint-d terɣla. Taruɣla, akken teẓram, qqaren-as d aksum, d aksum, ur d-qqareɣ imelliẓ, du pauvre, win ixuṣṣen. Voilà, d aksum, mi d lɛali-ten, ttwaliɣ dakini, ttnuzent daki Tizi Uzzu, ttawin-tent-id, llan wid ixeddmen des caves, anda i d-ssalayen tiruɣla, ɣlayit, ma nniɣ-awen ɣlayit, ɣlayit, ttawḍent 44000, 60000, akka, tabwaṭ d tamecṭuḥt, meɛna d lɛali-tent, yeɛni, nezmir ad d-nini d acu kan, tid n lexla i d lɛali. Ad neḥbes kan dakini, ad d-nuɣal ɣer wayen nniḍen, ad d-nuɣal, bien sûr, ɣer temlilit n terbaɛt n la JSK i d-itteddun ass n lḥedd akini ɣef 5 n tmeddit. D yiwet n temlilit yettraǧu la JSK bac ad texdem agemmuḍ lɛali, ad tebɣu ad d-terbeḥ, bien sûr. Acḥal d abrid terbeḥ-d terbaɛt n la JSK zdat Lmuludya n Lezzayer, imahat ad d-terbeḥ wi d abrid akini, ladɣa mi ara nẓer ad urarent deg unnar n Ɛin Lbayḍa. Donc, mačči di 5 juillet, xas akkenni yeffeɣ-d lexbar belli aznuzu n les billets ad d-ilin deg unnar, i les guichets deg unnar n 5 juillet, azekka ara d-yili wayakini. Mačči di Ɛin Lbayḍa. Mačči di Ddar Lbayḍa. Daymen ttkunfundiɣ Ddar Lbayḍa akked Ɛin Lbayḍa. Donc, voilà d acu ara d-iniɣ akka, pour le moment, ɣef temsalt-akini. D acu kan, tarbaɛt n la JSK txebber-d ass-akini belli belli imsebɣiyen neɣ les supporters n la JSK fkan-asen-id un quota n 1000 imekwan, 1000 places, akka d-tettwalim dakini, tessufeɣ-it-id taywant n la JSK, anda d-nnan: la direction de la JSK informe les supporters qu'un quota de 1000 places a été accordé par son homologue du Mouloudia d'Alger en prévision de la rencontre de dimanche. Meɛna tenna-t-id kan, walaɣ l'annonce-akini, ur fhimeɣ ara, nnan-d fkan-d 1000 places, umbeɛd amek, anda ara ten-zzenzen, acḥal yeswa la place, anwa ass i ara ten-zzenzen, ama d lebɣi la JSK ad préciser anda yezmer usupporter ad yerzu, ad d-yawi atiki, ladɣa mi ara nẓer belli di Ddar Lbiḍa ara uraren, donc il vaut mieux ad d-tefk les précisions akini, ma yella ffɣen-d kra isallen qqaren belli ad zzenzen les tickets d'entrée di 5 juillet, mais imahat ayenni d ayen yeɛnan les supporters n Lmuludya n Lezzayer. Ma les supporters n la JSK fkan-d kan l'annonce akka wen-nniɣ, ur d-précisин ara anda ara zzenzen les tickets-akini, est-ce que ad ruḥen ar unnar umenzu n novembre, est-ce que ad ruḥen ar le siège la JSK, ur nefhim ara, amer d lebɣi ad préciser tanemhalt n la JSK, ad préciser anda ara zzenzen les tickets-agi, 1000 places, 1000 places, c'est pas mal, ɛla kulli ḥal. Xas yeɛni le public la JSK yeqwa, ladɣa di Lezzayer Tamaneɣt, qwan les supporters la JSK, Lezzayer Tamaneɣt, tzemreḍ ad d-tiniḍ ma 60% les habitants, neɣ au moins 50% laṣel-nsen n tmurt n Leqbayel. Donc, akken teẓram, Leqbayel en général, anda yebɣu yili yiwen, iḥemmel tarbaɛt n la JSK. Akka i tettwaxdem, akka i tettwaxdem, yedda-d i l'ADN, i l'ADN-nneɣ, anda yebɣu iruḥ yiwen, iḥemmel la JSK, akken iḥemmel idurar n tmurt n Leqbayel. Voilà. Donc, ad d-nini kan diɣenni, yeffɣen-d ass-akini, wwin-d kra di les réseaux sociaux, ula dɣa yiwet la page n yiwen uneɣmas, il est bien introduit ɛla kulli ḥal, yettak-d isallen ṣṣeḥḥan. Uqbel ad d-tessufeɣ la LFP neɣ tama nniḍen d acu les matchs ara d-iɛeddin tilivizyu azekka akked slazekka, netta yewwi-d, yenna-d belli azekka ad d-tili di Canal Algérie temlilit gar Sṭif akked Celɣum Lɛid ɣef 5 n tmeddit, u diɣenni ad d-tili temlilit gar Lmuludya n Lezzayer akked Paradou ɣef 6 n tmeddit di la sixième, tinna Ccabiba neɣ amek i s-qqaren, la jeunesse, la télévision la jeunesse, akka i s-semman. Ma d la JSK akked Lmuludya n Lezzayer ad d-tɛeddi ass lḥedd, mi ara uraren ɣef 3 n tmeddit, ad d-tɛeddi di snat tiliziwin, la sixième akked tinna n tmaziɣt, la quatrième. Donc, tzemrem ad twalim le match di tiliẓri tikkelt-akini, la JSK, elle est concernée par la transmission, la télévision. Surfet-iyi ma ssikiɣ-d akka taṛumit, llan wid i ɣ-id-iketben kra les commentaires, kkaten-d deg-neɣ amek i nhedder taqbaylit, tettiki-d aṭas tṛumit, ssikiy-d awalen akkagi, nettṣeggi ad d-nehder s teqbaylit, s tutlayt-nneɣ, mi tiswiɛin diɣen i ticki ur nufi ara awal ad t-id-nini, neqqar-it-id s tṛumit. Ad uɣaleɣ kan dɣa ɣer le Paradou. Paradou, ass-agi teffeɣ-d une vidéo, lḥaqiqa d ayen yessefraḥen, imi ara twaliḍ akken yiwet terbaɛt am Paradou, c'est une école de football meɛrufet. La vidéo-agi d acu i d-tewwi? Tewwi-d akken imyuraren akk d imḍebbren-nsen rzan ɣer la gare Laɣa di Lezzayer Tamaneɣt bac ad awin abrid n Wehran di tmacint ara ruḥen, mačči mačči amek i s-qqaren, mačči di tmesrifegt. Donc, Paradou, wwin ass-akini di tmacint, seknen-d akka imyuraren, ruḥen ad rekben di tmacint di Laɣa. Tzemrem ad terzum ɣer la page-nsen anda i d-xedmen la vidéo-yakini, xaṭer Paradou ad turar nettat akked d Lmuludya n Wehran, dihina di Wehran, ass lḥedd, donc, ara turar. Ass-akini i rzan bac ad ruḥen ɣer dihina. Voilà d acu ara d-nini. Donc, le quota, ad nuɣal ɣer kra, amek i s-qqaren, n isallen nniḍen yeɛnan ddabex uḍar. Tamezwarut, ad d-nini kan timlilit-nni i ufiwen i d-hedreɣ gar l'Olympique Leqṣer akked l'Olympique Buxbu, tfuk s rrbeḥ n l'Olympique Buxbu, sin yiswiyen ɣer yiwen. Lḥaqiqa tɛedda ɛla ḥsab akken i ɣ-id-wwḍen kra isallen, nnan-ak tɛedda tamezwarut d tarbaɛt n Buxbu i d-iwwin iswi amezwaru-ines di dqiqa tis 35. Umbeɛd l'Olympique Leqṣer mazal-d dqiqa ad tfak temlilit, égalizin-d. D acu kan, Aqbu, tarbaɛt n Buqbu, tigaliz, terna-d iswi nniḍen di dqiqa tis 114 neɣ akkagi. Donc, avant la première mi-temps, qbel ad tfak la première mi-temps, le temps additionnel. Donc, Maziz Salim yewwi-d iswi nniḍen, ici, bien sûr, ad tɛeddi d tarbaɛt l'Olympique d'Aqbu ara iɛeddin ɣer le prochain tour, la Coupe d'Algérie. Diɣenni yeffeɣ-d yiwen lexbar yessefraḥen di tama-yagi-nneɣ, ladɣa deg Ɛeẓẓugen, imi la JS Azazga terbeḥ le Rapide Lqebba, RCK, terbeḥ-itt sin yiswiyen ɣer yiwen. Donc, d la JS Azazga ara iɛeddin ɣer le prochain tour n la Coupe d'Algérie, neɣ taqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. C'est une bonne chose, ad sen-nini félicitations i snat trebbuyaɛ akini. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, l'essentiel de l'information. Mazal kan imahat ad d-awiɣ awal, akken d-nehder ɣef terbaɛt n Sṭif, tarbaɛt n Sṭif, anda tesɛa aɣbel ameqqran n tedrimt. Taggara, Abdelhakim Serrar, donc président du conseil d'administration, yuzzel iḍelli, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen di la page les supporters n Sṭif, yeffeɣ-d belli yemlal d lwali, u lwali yeger-d tiɣri i wid yesɛan tadrimt, les hommes d'affaires dinna di Sṭif, widak-nni ad yili weɛden bac ad d-fken afus n lemɛawna i terbaɛt n Sṭif yetteddun ad teḥbes complètement. Donc, Abdelhakim Serrar yenna-d belli tarbaɛt-ines tuḥwaǧ dans l'immédiat azal n 10 imelyaren n centimes bac ad tqabel tilufa i tt-ittraǧun di tilɣuɣa bac ad tessali iman-is, umbeɛd ciṭuḥ ciṭuḥ imahat ad d-tuɣal ar zdat. Akken teẓram, Sṭif tbeddel complètement tarbaɛt-ines, d les jeunes merra. Donc, ur neẓri ara, bon, le niveau des salaires, amek i tteddun. Donc, nutni, atan, il y a quand même un résultat, mbeɛd imi i d-tella tiɣri n yimḍebbren akked diɣenni tiɣri n yimyuraren, ur ttwaxellaṣen ara acḥal ayakini. Donc, ssawḍen ad d-yili ujdid, imahat ara yesselken tarbaɛt-akini n Sṭif. Ma d la JSK, bien sûr, mazal tettkemmil la polémique, ayen i d-yerran lwelha-nneɣ, c'est que nettwali d les polémiques kan, kul yiwen yeqqar ilaq d waka ara tt-iṭṭfen, ilaq d waka ara tt-iṭṭfen, ilaq amek akka, amek akka, d wihin i iɣelṭen, d waki i iɣelṭen. Ulac, ur nwala ara akka des propositions concrètes, neɣ ma yella wi izemren ad d-yefk tadrimt tameqqrant bac ad iqabel tilufa, bac ad as-nini, imahat ad as-nini wexxer akka i la direction actuelle, ad tt-iṭṭef netta, neɣ un repreneur, ulac, d lhedra kan, c'est des polémiques, kul yiwen, nekk i zemreɣ ad tt-ṭṭfeɣ, nekk zemreɣ akka, waki akka, wa d-yini akka. Donc, il n'y a pas de proposition concrète. Amek ara d-yili ubeddel lḥala? En attendant, bien sûr, mobiliser les joueurs, ttwaɛaden-ten, bien sûr, tura, la direction actuelle n la JSK, nutni qqaren-ak nufa-d lḥala ur tt-nenwi ara akkagi, ɛla ḥsab akken t-id-yenna Yazid Yarican. Donc, yufa-d mačči d kra, ṭṭlaba tameqqrant, aṭas i yeṭṭalaben ad ttwaxellaṣen, umbeɛd, diɣenni, le compte bloqué, amek ara tqableḍ tilufa? Donc, teṣɛeb, teṣɛeb teswiɛt, ur neẓri ara, ar tura ulac d acu kra i d-yeffɣen deg mi d-yewwi awal Yazid Yarican zdat tɣamsa, anda d-yenna belli yufa-d iman-is weḥd-s, weɛden-t aṭas n wid i t-iweɛden bac ad ibedd ɣer terbaɛt n la JSK. Taggara, yufa-d wid i t-iweɛden, jebden akk iman-nsen, ur d-fkan ara kra de concret akkagi bac ad t-ɛiwnen. Umbeɛd, bien sûr, d tarbaɛt qui risque un blocage, ma yella ur tefran ara. Deg imir, ur d-yeffiɣ ara kra n wejdid. I lweqt ideg Ɛebdelqader Ɛemrani diɣen netta ilemmeḥ-d akkagi ɣef kra n iɣeblan yellan di terbaɛt n la JSK. Deg imir ur d-yerni ara kra n wawal ɣef temsalt-nni, est-ce que kulci yeqqel ar ubrid, est-ce que myuraren, ulac, il n'y a rien de spécial. Balak azekka ad d-yili, akken nwulef taɣamsa txeddem akka des rencontres d'avant-match. Est-ce que azekka ad d-yawi awal wa t-steqsin? Llan les blessés, llan kra les pointures blessées, widak-nni dɣa, akka nnezla, c'est un vrai problème. Nnezla lweqt ideg i tuḥwaǧ la JSK, malheureusement, ula d netta lweqt ideg i commence à exploser di le talent-ines, malheureusement, iblisi. Nettmenni-as, bien sûr, ḥellu s lɛejlan. Suya diɣenni iblisi, Crayṭiya waqila ad yuɣal, ad yili, imahat ad yewjed tikkelt akini. Voilà, aṭas n wid i yeblessin uqbel, Buxencuc, wayeḍ, wayeḍ. C'est un vrai problème, les blessures akini diɣenni. Donc, d acu ara d-nini, ad d-yefk Rebbi kan liser di terbaɛt n la JSK. Voilà, d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini, pratiquement, azekka tura ad nwali d acu ara d-yilin, ad d-ffɣen kra isallen, ad nwali d acu n terbaɛt ara d-ikonvoki Mass Ɛebdelqader Ɛemrani. Ad d-nesmekti kan belli timlilit i d-itteddun gar la JSK akked Lmuludya n Lezzayer ad tt-isselḥu ufarag Twabti Ɛebdelmumen. Donc l'arbitre Twabti Ɛebdelmumen, ur nsel ara yir awal akkagi. Ncallah ad tili temlilit ad tɛeddi di lehna. Ad t-ɛiwnen Belɛemri Xaled, Belluṭ Bilal akked Bekkusa Ilyas. Voilà. Timliliyin, donc, tella yiwet n temlilit tettwawexxer, l'US Biskra akked l'USMA. Azekka, bien sûr, tella Magra akked Cclef, Lmuludya n Wehran akked le Paradou. Slazekka, ass lḥedd, tella Larebɛa akked CSC, CRB akked Lbeyyeḍ, JS Ṣawra akked l'USM Xancla, l'Entente Sṭif akked Celɣum Lɛid. Bien sûr, akked JSK ad terzu ar Lmuludya ad urarent, neḍmeɛ la JSK ad d-tawi, ad d-terbeḥ timlilit-ines tis snat. Voilà d acu ara d-nini ɣef isallen n wass-akini i wen-id-ḥawceɣ. Ḍemɛeɣ d ayen i ken-ifaden, yeɛni akkagi newwi-d kra n wejdid. Kul ma yella kra, bien sûr, ad d-nuɣal. Ur ẓriɣ ara ad waliɣ une dernière fois la page officielle la JSK, ma yeffeɣ-d kra n wejdid, xaṭer tiswiɛin akka, di lweqt akini i d-ttaken isallen-nsen, i d-ttaken akka, matala une annonce neɣ un communiqué, neɣ ttaken-t-id di taggara n wass. Voilà, tella-d une déclaration n Ṣṣenhaǧi, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad awen-tt-id-sɛeddiɣ. Ṣṣenhaǧi ixdem-d une déclaration, Rayan Ṣṣenhaǧi, akk diɣenni d Lyas Ben Yusef, ansi-yi ad awen-tent-id-sɛeddiɣ, ad sent-id-teslem, ṣebṛewt-iyi-d kan dqiqa, bla ccek ɣef le match i d-iteddun i d-wwin awal, ad s-nsel d acu i d-nnan, am Ben Yusef, am Ṣṣenhaǧi. Ṣebṛewt-iyi dqiqa, ad d-tali la page, ici, ad s-nsel d acu ara d-inin ɣef le match i d-iteddun, bien sûr. Donc, ad nezwir imahat s Ben Yusef, ttrajuɣ ad d-teffeɣ la page dihina. Ad nebdu s Ben Yusef, d acu i d-yenna. Surfet-iyi. Surfet-iyi. Voilà. Dqiqa, ad s-id-nsel i Ben Yusef, d acu ara d-yini. Ala. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad d-xedmeɣ l'image-ines ar dakini neɣ xaṭi. Ad waliɣ ma zemreɣ ad d-xedmeɣ l'image-ines. Oui, zemreɣ. Peut-être, peut-être, peut-être bien que oui. Peut-être bien que non. Voilà. Wakini ad nsel i Rayan Ṣṣenhaǧi, d acu ara d-yini. Slewt-as-id, j'espère qu'ad d-iffeɣ ṣṣut akken iwata. Voilà, ad s-nsel i Rayan, d acu i d-yenna. Comme tous les matchs, avec beaucoup de détermination, beaucoup de travail, d'abnégation. On a essayé de préparer au mieux ce match avec un petit stage de préparation. Et on est prêt aujourd'hui à relever ce bon match. Le mental est bon, le mental est bon, la mentalité est bonne. Tous les joueurs sont conscients de la situation dans laquelle on est, de la situation dans laquelle le club est et dans laquelle les supporters sont. Maintenant, on va tout faire et on va mouiller le maillot, montrer nos intentions sur le terrain et ramener un résultat, Inch'Allah. Bien sûr, c'est toujours gratifiant, en tout cas, de savoir qu'on compte sur un joueur, qu'on compte sur soi. Aujourd'hui, voilà, j'ai beaucoup travaillé, comme vous l'avez dit. Maintenant, c'est une opportunité. Inch'Allah, que tout se passe très bien, il n'y a pas de raison. Les joueurs m'ont tous bien intégré. Moi, je suis prêt. Mentalement, tout le monde est prêt et on est tous prêts à faire un bon match, Inch'Allah. On va tout faire ce week-end. On va tout mettre, de l'intention et surtout du cœur pour mouiller le maillot, Inch'Allah, et ramener un bon résultat pour vous, Inch'Allah. Voilà, teslam-d i Ṣṣenhaǧi, Rayan Ṣṣenhaǧi, tura ad nsel i Ben Yusef, d acu i d-yenna Ben Yusef. Surfet-iyi kan dqiqa, ad d-qeɛdeɣ l'image-ines. Voilà, Ben Yusef, d acu i d-yenna, ad s-id-nsel. Bon, azul a imferrǧen n la JSK. Bon, c'est un match comme tous les matchs, comme tous les matchs. Yeɛni, ad t-nessewjed, c'est vrai, nɛedda di les périodes difficiles, taggara-agi, anda llant ara aṭas les résultats. Donc, match-agi, ncallah, ad nexdem yakk afus deg ufus bac ad nuɣal ar les victoires, ncallah. Bien sûr, tura mačči d le moment bac ad nefcel neɣ bac ad nkemmel di les mauvais résultats-agi. Donc, nekkni d les joueurs gar-aneɣ yakk nehḍer yakk-lli. belli nefhem gar-aneɣ belli aql-aneɣ nettdéfendi le meilleur maillot di l'Algérie, anda atan di la situation pas bien. Donc, c'est obligé fell-aneɣ tura, ma yella d ṣṣeḥ nekni c'est des bons joueurs, ilzem fell-aneɣ ad nuɣal à les victoires, nekni ɛawden ad refden iman-nneɣ, inchallah. Bien sûr, bien sûr. Bon, alḥemdulillah, après la blessure, neɣ après 3 ans, ur lɛabeɣ ara, teẓram yakk belli c'est une période difficile pour moi, mais alḥemdulillah, nekk, les supporters, imferrǧen n la JSK, neɣ la famille-inu bedden akked-i. Maintenant, cwiya cwiya aql-in ad tuɣaleɣ ɣer niveau-inu. U nekkini ad xemmeɣ kullec di lterrain, teẓram, bac ad sferḥeɣ l'équipe-agi, parce que ḥemmleɣ-tt seg wul-iw, u tmérite akk le bonheur. Donc, nekkini d yiwen n nnas ad weɛdeɣ les supporters que je vais me donner à fond di lterrain, inchallah. Voilà, teslam-d, donc, teslam-as-id Ben Youssef d acu i d-iwwi ɣef temlilit akini i d-itteddun contre Lmuludya n Lezzayer. Ɛewlen, bien sûr, les joueurs n la JSK, ula d nutni bɣan ad rebḥen, ur nezmir ara ad nenker belli ur bɣan ara ad rebḥen. D acu, tiswiɛin, le climat général yettinfluenci-ten. Nettmenni-yasen, bien sûr, ad uɣalen ɣer niveau-nsen, niveau yessefraḥen, bien sûr, imsebɣiyen n la JSK. Qqimet-d yid-neɣ, ad nfek s kra n yinzan, voilà, n umeddakel-nneɣ Ḥsen Merric, ḥemmleɣ ad d-awiɣ deg-sen. Voilà, Ḥsen Merric, ma tufamt ad t-id-taɣem, ma tufam ad d-taɣem adlis-akini, neɣ taktubt-akini taqbaylit s yinzan, azal n 7000 proverbes taqbaylit, d lɛali ad ten-tissinem. Il faut pas le rater, ma tufam-t-id. Yesɛa acḥal, 238 n tewriqin, 238 pages, anda ad tafem vraiment, c'est quelque chose, c'est un travail formidable yexdem Ḥsen Merric. Azekka tzemrem ad terzum ɣer Buǧima, anda tella justement yiwet n rreḥba n yedlisen, n tektubin. Tzemrem ad t-id-tafem dinna, xaṭer netta yettak-id les ventes dédicaces, anda ad tzemrem ad t-id-taɣem, udlis-akini, di Buǧima. Fkiɣ-awen rendez-vous, ad truḥem ar dinna. Mais tura, en attendant, xeyreɣ-d kra les proverbes, inzan, akka i ten-id-yura. Yenna-d amezwaru: ur tteddu d win yettaǧǧan, win ara k-yettaǧǧan, ur zeddeɣ d win yettgaǧǧan. Yiwen ad yeggaǧi, c'est-à-dire ad yettbeddil timura, ad yettuqam. Donc, ur tteddu d win yettaǧǧan, tleḥḥuḍ d yiwen, netta ad yettɣawal ad k-yeǧǧ, ur tleḥḥuḍ ara am le rythme-ines, ur zeddeɣ d win yettgaǧǧan. Agaǧǧi, akken teẓram, agaǧǧi ticki ara tbeddleḍ tamurt, yegguǧ, yegguǧ deg umkan ɣer umkan, ibeddel tamurt. Yerna-d wayeḍ, yenna-d: win yettnaɣen ur iḥetteb ara tiyitwin. Win yettnaɣen ur iḥetteb ara tiyitwin. Yekkat wexlaṣ. Lmuhim ad yessiweḍ lmerɣub-is. Yettnaɣ, lmuhim ad yessiweḍ lmerɣub-is, ad yeɣleb, wa ad d-yawi lḥeqq-is. Donc, win yettnaɣen ur iḥetteb ara tiyitwin, ama tid yefka, ama tid d-yeɣlin fell-as. Yerna tayeḍ, yenna-d: win yettafen deg imi-s, win yettaṭṭafen deg imi-s, win yettaṭṭafen yessusum deg imi-s, d ddheb i yesɛa daxel-is. Win twalam yessusum, winna yesɛa ddheb deg, c'est-à-dire iṣebber, yettaṭṭaf iman-is, ur yettserriḥ ara kan, ur ihedder ara kan. Alors, win yettaṭṭafen deg imi-s, d ddheb i yesɛa daxel-is. Voilà, d lɛali-t wakini. Umbeɛd yella yiwen lemtel meɛruf wakini diɣenni, yenna-yak: wwet-it ɣef walim, wwet-it ɣef walim, ad yettu timẓin. Wwet-it ɣef walim, ad yettu timẓin. Fehmut-tt Fhem ya lfahem akken qqaren. Ad fakeɣ imahat s yiwet temseḍsit. Surfut-iyi, ur ẓriɣ ara ma yella dakini. Ur ẓriɣ ara ma yella, surfet-iyi kan, ad waliɣ anda yella winna n teḍsa. Non, ulac-it. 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 Ulac-it, ulac-it, ben, dommage, dommage, ulac-it. Donc, nnan-ak d yiwen i iruḥen, iruḥ ar ukuafur, ixdem-as, iseṭṭel-as ccɛer-is akkit, imi ifuk, yenna-yas, ad k-xedmeɣ plum plum neɣ ce n'est pas la peine? Yenna-yas, xdem-iyi ce n'est pas la peine. Voilà, tagi bɣiɣ ad awen-tt-id-ḥkuɣ. Tanemmirt-nwen akk wid i d-yekkan yid-neɣ. Ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen. Merci pour votre patience diɣenni. Ttawiɣ-awen-id tikini. Llan wid i d-yewwin awal dihin, Lille, Top Chat, ad sen-iniɣ lɛeslama-nwen, Kader Taberkan, ḥaca netta i d-yewwin, JSK Amaziɣ Ɛli, azul Ɛli. Voilà, donc, l'essentiel, les informations. Tanemmirt-nwen akk wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Balak kan uqbel ad nfaraq, imahat ad wen-id-sɛeddiɣ yiwet n tezlit nniḍen n umeddakel-nneɣ Yidir Bellali, i ufi ttsellimeɣ sslam d ameqqran. Ur ẓriɣ ara azekka, balak ad rzuɣ ɣer Buǧima, ma ufiɣ-t-id dinna, c'est l'occasion ad t-ẓreɣ, ma ulac ad ẓreɣ Ḥsen Merric, ad awen-id-awiɣ un petit reportage fell-as, ixeddem yiwen n leqdic d ameqqran. En même temps, yettanimi yiwet n tedwilt di Berbère Télévision, netta akked imedyazen. Voilà, d yiwen n wudem deg yidles i iqeddcen leqdic d ameqqran, leqdic d ameqqran, mačči d kra, aṭas n tlufa i yettaru, ama s tmedyazt, ama d ayen nniḍen, u leqdic-is traduit ar tegnizit, ar taɛrabt, aṭas n leḥwayeǧ vraiment yexdem. Ttsellimeɣ fell-as sslam d ameqqran ɣef Ḥsen Merric. Donc, akkagi, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Mbeɛd le générique, ad teslem yiwet taɣect n Yidir Bellali, ma tebɣam ad as-id-teslem. Tanemmirt-nwen, ar tufat.